Hebdomada Papae. Notitiae Vaticanae Latine redditae, die 8 mensis Augusti, anno 2020. Franciscus in salutatione angelica: Iesu virtus est compassio pauperum. Post orationem Marianam verba propinquitatis erga Nicaraguam et commemoratio solemnitatis indulgentiae Assisiensis seu Portiunculae. In audientia generali Pontifex vulnere pestilentiae significat et invitat ad oculos in Iesum cognoscendos. Papa ad gubernatorem Hiroshimae: solum modo sine armis atomicis pax florere potest. Salutem plurimam omnibus vobis auscultantibus dicit Catharina Agorelius, et bene feliciterque sit vobis audientibus nuntios Latina lingua prolatos. In salutatione angelica diei 2 mensis Augusti, Papa Franciscus ad sequendam rationem Dei adhortatus est, quae ad onus alterius sumendum ducit. Post orationem Marianam propinquitatem erga populum Nicaraguae significavit ob scelus contra simulacrum crucifixi sanguinis Christi nuncupati. Salutans fideles, Pontifex ab institutionibus poposcit, ut rursus laborem promoveant, et solemnitatem denique memoravit indulgentiae Assisiensis seu Portiunculae. En chronica. Compassio aliorum necessitatum, fiducia in providentem Patris amorem et audax communicatio. In salutatione angelica die 2 mensis Augusti in platea Sancti Petri recitata, Papa Franciscus modos agendi Iesu in Evangelio diei est interpretatus, miraculo multiplicationis panum dicato. Franciscus fideles adhortatus est ad sequendam rationem Dei, quae ducit ad onus alterius sumendum et ad fraternitatem. Post orationem Pontifex ad populum Nicaraguanum verba pronuntiavit, ut propinquitatem suam demonstraret post nefandum scelus, quod crucifixum cui nomen sanguis Christi destruxit. Papa denique vocavit ad laborem iterum promovendum ac de plenaria indulgentia locutus est Assisiensi, quam in parochiis totius orbis hac dominica solemnitatis indulgentiae Assisiensis accipi potest. Audientias post intervallum aestivum restaurans Summus Pontifex feria quarta die 5 mensis Augusti seriem catechesium de pandemia incepit. In audientia generali die 5 mensis Augusti in bibliotheca Palatii Apostolici habita, in prima scilicet audientia post intervallum aestivum, Pontifex novam seriem catechesium incepit de quaestionibus, quas pestilentia viri coronarii in lucem posuit. Pestilentia profunda pergit vulnera afferre nostras nudans debilitates, Papa confirmavit. Tot familiae, explanavit, incertum tempus vivunt, ob difficultates sociales et oeconomicas, quae potissimum pauperrimos, dico, tangunt. Quam ob rem Pontifex fideles invitavit ad novum cum Evangelio occursum, oculos in Iesum cognoscendo, ad sanationis operam Domini prosequendam et ad mundum meliorem aedificandum spe pro futuris generationibus plenum. Die 6 mensis Augusti in 75a memoria anniversaria primi pyroboli atomici, qui Hiroshimae erupit, Papa Franciscus in nuntio gubernatori praefecturae Hiroshimae misso iterum confirmavit solum modo sine armis atomicis mundum pacem appetere posse. Exeunte audientia generali die 5 mensis Augusti, Papa sollicitudinem suam in Libano significavit, qui die 4 mensis Augusti violentissima disruptione turbatus est in urbe capite Beirito. Franciscus pro victimis oravit, atque omnes institutiones sociales, politicas et religiosas status adhortatus est ad difficultates simul obeundas. Post meridiem feriae quartae, diei 5 Augusti, Pontifex Basilicam Pontificiam Sanctae Mariae Maioris adiit, ut ante imaginem Salus Populi Romani oraret. Mariae difficiles conditiones variis in mundi partibus committens. 100a anniversaria memoria apostolatus Maris Stella Maris occurrente, Papa in nuntio televisifico proposita orationis mensis Augusti direxit ad maritimos, ad piscatores eorumque familias, quorum vitae multa obeunt certamina molestiasque innumeras, potissimum hoc tempore pestilentiae. Finis fit huius editionis, conveniemus iterum die sabato proximo eadem hora.